Mũtongoi TV, na ĩndĩ nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, Instagram nĩ Mũtongoi_TV. Wenda ũneene nakwa, ũndũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915, 23915 nĩyo namba yakwa ya ũtũmani mũkuvĩ. Nĩtawa Steven Mwema. Sharon Ndinda e vaa nĩ kenda aũnengelelye maũvoo kwa nzĩa ya meko, na ii nĩ imwe sya ngewa ila syendee na ũseũvya syongo sya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ĩtu ya ũteti nĩyavw'ĩla sukulu wa Mũtanu Mixed Secondary School kũya Mũtitũ wa Ndei. Fabian Muli eenda ateti Ũkambanĩ mavĩndũe ũteti mose kĩvĩla kĩĩ kĩnene. Sivitalĩ wa Kũsio Mũomo ũla wĩ Masakũ wambĩĩw'e myaka 8 mĩthelu na yu wĩ na makuthu. Na ũmũnthĩ nĩtũkũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ya ũtandĩthya wa tũmota, thayũ tũmotanĩ. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata? Kalivũ nĩ kenda nĩũmanyĩthye, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kangundo Fabian Muli nĩwenda ndongoi sya Ũkamba ivĩndũe ũteti ĩtina wa kwasya kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa ĩvinda yĩasa. Yu easya ateti ma Ũkamba nĩmaĩle kũkwatana na ateti ma mbaĩ ila ingĩ na mayĩeka kwasya kana nĩmekũũngama me oka. Boni Mũtĩsya, mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Kangundo, nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV. Kavindanĩ kaa ũsakũani mũnene ũendee na ũkũnanga mũomonĩ, namo ateti no maendee na ũlika kũla kwĩ mwene nthĩ na kwĩthoosya. Mũyumbe wa Kangundo Fabian Muli easya kana nĩ ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kũvĩndũany'a ũta, vate kũũngama ũtee na kwasya mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩanĩtye kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Siasa yitũ ithyonthe tiatie kĩndũ kĩmwe kĩla ĩvinda tĩkavalũkaa kĩva. Takũna siasa sya 2013, taatia tavalũka. Takũna ii sya 2018, taatia tavalũka. Vala vavikiwe yu tiasya tikita kwĩtha ti vandũ vamwe, tikita kũaana, amwe mai makate ngalĩko ĩĩ, na angĩ makate ngalĩko ĩĩ. Na yu tikakũnana tivalũka ithyonthe. Akamba maitũ mwasya tikata. Tiaane. Na tikatea, tikaiũ, amwe maitũ na angĩ maitũ tiasi, yu tathi ngalĩko ĩĩ, aa makwata, makatũnegotiatia. When Kalonzo joined our president, akina Kala now they are CS. Akina Obina now they are CS. That is what we call the community growing and the community see further than only seeing here. Titonya ikala atwona vaa vaũngamĩtwe no nginya twone vaasa. Kũlikana kwa ndongoi sya Ũkamba na ateti ma mbaĩ ila ingĩ nĩ ũndũ ũla ũtonya kũtethya mbaĩ ya Mũkamba kwĩanana na mũyumbe ũũ, na mũlikano ũũ now'o ũtonya kũete maendeeo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Sisya yu Akamba maitũ tĩ silikalĩnĩ, tiĩkĩasya tĩ silikalĩnĩ. Akamba maitũ yu, Wakamba sasa tuko kwa serikali. And it's the high time tunafaa kufanyia kazi ya Wakamba. Mambo ya maji, mambo ya national roads, is the high time we need to appreciate this project. Na ndi appreciate ona Senator Muthama, Kalonzo akwatene na our president. That's what we call democracy of politics. When our Kalonzo goes with the president, Muthama aende na deputy president. Tuikia mayai maitũ kĩkundĩ kĩmwe. Yes. Na isu siasa sya ukweli, tuikia vandũ vamwe. When our former vice president akitembea na president, that is how the country is supposed to be for the project of this region of Eastern. Muthama pia yeye akae huko na deputy president, sing'ang'ano zifinyane zikuje tupate maendeleo. Na hiyo naongea, nineena ta nĩ mwanake wa siasa wa Kambani. Nũndũ siasa syĩthaa siliu. Ndeto syake itũngĩthwa nĩ ũmwe wa atongoi evo, mũandĩki mũtetheesya mũveanĩ wa mawĩa Mũsyoka Kala, ũla wasya ateti ma mbaĩ ila ingĩ malikĩte mbaĩnĩ ya Mũkamba kũmasya na kũmakenga na ĩndĩ kũtia mbaĩ ya Mũkamba ĩtendethye. There's no way you can have a bargaining power in Kenya when you are divided. Ũmũnthĩ, ona mũlengo ũsu ndiũweta. Nendekea nĩ kwĩtha kana they are united, nĩmakwatanĩte. Namo nĩ oĩ, methi makakwatany'a syoo na mayasya kaitĩ kasiĩmwa Ũkamba. We are not fools. Kula sitũ tũikia vandũ vamwe. Atekia vandũ vamwe tũkavasya, it doesn't matter. Mwĩ vandũ vamwe, doesn't matter who will be in government. You will have bargaining power. Ona vooka ũũ, he will not ignore you. Mũkaneenany'a syĩ vandũ vamwe, vala ve Kalonzo mũkathi, onengwa nũũ, onengwa nũũ mũkekalaa nthĩ nake ta equal partners. Nake mũmbunge wa Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua Philip Kaloki easya kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyaũnewa ndaĩa, na nĩ ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kũlika kyondonĩ kĩmwe na kũveta kĩmena kĩla kĩ katĩ wa atongoi ma mbaĩ ya Mũkamba. Mbaĩ ya Mũkamba nĩyasya, na nĩ na wathi ũsu, tũsisye yu nĩ siasa sya succession. Mũsumbĩ ũla ĩvo okĩte kwĩnũka, tũtũngĩanĩe nyũmba yitũ vandũ vamwe. Na ti w'o, twĩka ũtw'ĩkani ithyĩ tũketawa swing vote. Twĩka ũtw'ĩkani tũkalika mbasi ene yu. Ĩvinda nĩyĩvikie andũ mokũlika mbasi itũ, kana ti w'o? Lakini ũngĩ tũvika tũkwatasya kakaũ, tũkakwata kakakwatiwe ĩvinda ya ngei na mũlu na ala angĩ, Mũkamba atwĩe vaa kĩng'ang'anĩ. Tũvoyei mbaĩ ya Mũkamba athembi. Makaũ aa tũkwatasya, mara Kalonzo avw'aa, mara Mũtũa avw'aa, mara Ngilu avw'aa, asu twambe ũmba kando yu. Ndiripotea Mũtongoi TV kuma Kathome, Kangundo, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twambe kũiotee maũvoo ma ũteti, twose maũvoo ma ũima wa mwĩĩ. Ũwau wa corona no ũendee kũnyaĩĩka mũno vaa Kenya. Kwĩanana na livoti ila syatũmwa kwa nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, nĩ kana ala maĩkĩĩthw'a kũkwatwa nĩ ũwau wa corona nthĩnĩ wa masaa 24 nĩ 1205, kũete ũtalo wa ala onthe makwatwa nĩ ũwau ũũ kũvikĩa 211,028. Ũtalo ũũ waumana na ithimo 8158 ila syatwaiwe nthĩnĩ wa masaa 24, ala maĩkĩĩthw'a kũvoa nĩ 1248, kũete ũtalo wa onthe ala mavoete kũvika 197,029, na ala matiwe nĩ thayũ nĩ 29. Joseph Kĩtheka nĩwe ũkũtũnengelelya ngewa ĩno ya ũima wa mwĩĩ. Ũwau wa ĩkw'ũ ya corona no ũendee na kũtheesya ũkwati wa nthĩ ĩno vanene. Mũvĩa wa ũiiti kwĩsĩla kũla kwĩ minista wa ũiiti vaa Kenya, Mutahi Kagwe, nũnatangaasie kana ĩkumbo ya kana ya ĩkua yĩĩ kwa ĩsyĩtwa Delta variant nĩnavikie vaa Kenya. Ĩndĩ ti vaa Kenya voka, ona vaa Ũkamba, ovisa mũnene wa ũima wa mwene nthĩ vaa Masakũ, Doctor Lukaso Muve, nũnamesũvie ene nthĩ maendee na kũatĩĩa mĩao ya mũvĩa wa ũiiti nĩ kenda kwĩsianĩa na ĩkua yĩĩ, nũndũ ĩkumbo yĩĩ ya kana yĩwetekana ta ĩnavikie vaa Masakũ. Unfortunately, nĩtũkwatĩte ĩla ĩkwĩtwa Delta virus. Nĩtũna isolate katika lab yitũ, twoona kweli ũwau ũla wĩkw'o Masakũ mwingĩ nĩ ĩla ĩkwĩtwa Delta virus. Delta virus nĩyawetetwe India, ĩla yeethĩiwe na ikw'ũ mbingĩ, na katika samples sitũ twĩthĩie 60% nĩ Delta virus vaa Masakũ, na kĩla vandũ ũwau wĩkw'o wa Delta virus. Na Delta virus nĩ tofauti vanini na ĩla ĩngĩ ya mbee, nũndũ Delta virus yĩũka na dalili tofauti vanini na ĩla ĩngĩ, nũndũ yĩ na ikw'ũ sya mĩtũkĩ, na dalili syayo, incubation yayo nĩ kũka na mĩtũkĩ, ũkethĩa within 3 days, 4 days, ũminie ũkwatwa nĩ ũwau, nũũsemba mĩtũkĩ ũkaũnenga symptoms. Kwoou ũndũ tũendee, ĩ graph nĩyongelekeete, nĩ kwonany'a wongeleku wa corona. Kwoou we are now tũendete katika peak ya ũwau ũsu. Kaũndinĩ ya Makueni nĩwetiwe ta ĩmwe katĩ wa kaũndi ila ĩkua yĩĩ yĩendee na kwambata. O na ũu wĩ o vo, nzama ya magavana nĩnatangaasie kana ũmbano ũla ũvanĩĩwe wa silikalĩ sya mĩtuo ũkata ũkũendeea o ta tene o ta ũndũ ũnavanĩĩwe kũya Wote kaũndinĩ ĩsu ya Makueni. Namo maovisaa ma volisi no maendee na kũĩkĩĩthya kana mĩao ĩla ĩneekiwe nĩ mũvĩa ũũ wa ũiiti no ĩnaatĩĩwa. Ũũ nĩ ĩtina wa ilavu 39 kũvingwa ĩtina wa andũ kũkwatĩkana maithenga masaa ala matetĩkĩlĩtw'e kaũndinĩ ĩsu ya Makueni. Lakini wananchi wametii, wametii. Saa hizi wengi huwezi pata kwa mabaa, wameenda ikifika saa 1 kamili, wameenda manyumbani. Na langu ni kuwahimiza tu. Unajua huku kwa mabaa ndo hii ugonjwa inasambazwa sana. Watu wanaenda huko, mnaenda mnalewa, mnajisahau, mnaanza kusalimiana hapo, mnaanza kukaribiana. We have intensified the patrols in our area of jurisdiction because we want to every person to observe the containment measures. Na kũkwĩĩwa mũvĩa wa ũkui nũnavikie kũtangaasa kana wa kwambĩlĩlya ũũ ũkĩte, mekwĩthĩwa mayĩtĩkĩlya ngalĩ sya ũkui wa ene nthĩ kũkua o ta tene, ĩndĩ maatĩĩe mĩao ĩla mekwĩthĩwa mainengeleanĩlya. The Ministry of Transport will in the coming days, in the coming 3 days, be signing a memorandum of understanding with the operators, which will ensure they comply with the protocols as they resume the full conveyance capacity. We are in agreement that the federation and associations will immediately introduce self-regulation that will allow full capacity from Monday, 9th August. That's from Monday next week. And that any sacco which will be found violating the protocols will have its license revoked. Yu kumana na ũneeni ũũ, ene ngwatanĩo sya matatũ Wenda Kenya Transporters Association nĩmaweta kũtanw'a nĩ ũneeni ũũ, o na kwĩthĩwa maendee na kũwĩsũva mũvea ũũ wa ũkui kũmetĩkĩlya kũkua o na masaa ma ũtukũ. Swala hili la kurudisha capacity ya abiria ni moja ya jambo zuri sana kwa faida ya mfanyaji biashara yule, lakini pia watilie maanani sana gari hizi za kusafirisha abiria ziruhusiwe kutembea usiku kama vile SGR inatembea usiku. Hii itakuwa ni moja ya haki wamezirudisha kikamilifu. Kwĩanana na mũvea wa ũiiti, masaa 24 mavĩtu nĩ kana kumana na ithimo mbee wa 8,000, andũ 1,205 nĩmakwatĩkana na ĩkua yĩĩ, vala andũ angĩ 1,248 mavoie ĩkua yĩĩ, namo andũ 29 nĩmavikie na ũtiwa nĩ thayũ woo. Na tũikunĩkĩla kaũndinĩ nĩ kana kaũndi ya Ilovi nĩyo ĩtongoetye yĩ na andũ 453, ĩkaatĩĩwa nĩ kaũndi ya Kajiado ĩla yĩ na andũ 44, kaũndinĩ ya Masakũ nayo yĩ na andũ 38, yĩatĩĩwe nĩ kaũndi ya Makueni ĩla yĩ na andũ 30, Mombasa nayo yĩ na andũ 24, na mũthya Kitui yĩ na andũ 20. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, nĩtawa Joseph Kĩtheka. O twende na mbee na maũvoo makonetye ũima wa mwĩĩ nĩ kana ekali ma ndũa ya Kũsio Mũomo syĩmanĩ sya Iveti kaũntinĩ ya Masakũ nĩmatũla mũtĩ mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ na ũtheu kaũntinĩ ĩno, vamwe na MCA wa Machakos Town nũndũ wa kũema kũminĩa sivitalĩ ũla wambĩĩe kwakwa myaka 8 mĩthelu kĩsionĩ kĩĩ. Sivitalĩ ũũ yu nũmeete mĩtĩ ya kĩthekanĩ na ũkatw'ĩka wĩvitho wa mĩkola. Daniel Mwongela nĩwe wĩna ngewa ĩno kwa ũliku. Ekali ma ndũa ya Kũsio Mũomo, ĩla yĩ syĩmanĩ sya Iveti kaũntinĩ ya Masakũ, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya kaũnti ĩno kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũiiti, ũtheu na ũima wa mwĩĩ, ũmwe na atongoi angĩ evo MCA wa Machakos Town Peter Mutiso, nũndũ wa kũekeea na kũema kũminũkĩlya waki wa sivitalĩ ũla wambĩĩiw'e kwĩ myakanĩ 8 mĩvĩtũku. Twĩĩka ata? Ngavana Mũtua, tũikũkũlya twĩĩka ata ũmũnthĩ? Ithyĩ nĩtũũthelela vaa nzĩa nĩtwĩnũkĩte. Ithyĩ nĩtũũthela nũndũ wa ũima wa mwĩĩ. Nthĩ ĩla ĩte na ũima wa mwĩĩ ndĩ maendeeo. Maendeeo meuma va? Tũtĩ syonthe. Tũtaiitĩka, tũtona andũ matũiita, twĩĩka ata? Mbanjeti nĩneekiwe, teew'a mwaneena. Nũneenete ũkasya kĩsio kyaku Masakũ vai vandũ ve na thĩna. Tũiũlea. Lakini ithyĩ tũi na thĩna ta mwaitũ nye ta kwombona vano, nĩ na syana. Distance ya kuma vaa mpaka Masakũ, saa ingĩ tikiti nĩ waa. O ĩngĩ kũthi Kavĩanĩ, ũ tikiti no ũtwaĩaa. Lakini ũkasisya ũkatwĩka o nesa ĩ. Ithyĩ nĩtwĩtha na thĩna na nĩtwĩtha na makũlyo vala ũĩ. Nakwa ĩkathela nĩ ũsaitĩa andũ ala akũũ, syana nini, o na iveti kethwa nĩsyenda kũsyaa, ikasyaa o vakuvĩ. Na nyie yu nĩw'o ngũkũlasya Alfred Mutua nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩmasisya na county government ya Masakũ nĩ kana wĩse ĩthĩa sivitalĩ ĩno nĩ yakwa. Ene nthĩ aa nĩmeekaĩla silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kũminũkĩlya wako ũsu, maiweta kana nĩ kĩlungu kya kelĩ kya ũtongoi wake Doctor Alfred Mutua, vala mbesa mbingĩ syĩthĩĩtwe siivĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti na kwĩkĩwa mũveanĩ wa ũiiti, vala nĩw'o wĩthĩĩtwe ũinewa mbesa mbingĩ, na mwakanĩ ũũ mũvea ũsu ũvathĩĩwe mbilioni 4, ĩndĩ sivitalĩ ũũ ũeketwe ũkamea ikuthu. Nĩtwĩthĩĩtwe tũineena ona katika public participations, katika Central Ward, na tũyaaĩsa ona matokeo yoyote, na nĩtũkũlya county government ĩla yĩtongoew'e nĩ Alfred Mutua yose hatua katika budget ĩla manethĩwe meka, masisye ma allocate mbesa kwondũ wa sivitalĩ ĩno yakwe yĩtethye area ĩno, nũndũ nĩ kĩsio kĩnene. Sivitalĩ ĩla yĩ vakuvĩ kuma vaa nĩ Masakũ Central, na ĩla ĩngĩ yĩ Kathiani, kana ĩla ĩngĩ yĩ Kaviani, ambapo kuma vaa mpaka ku nĩ kilomita zaidi ya 10. Nĩtũkũlya Alfred Mutua atũtetheesye na sivitalĩ ĩno ĩthelee, ĩtethye ekali ma kĩsio kĩĩ, na kĩsio kĩla, area ĩla ĩngĩ. O ĩngĩ nĩmakũlya atongoi mamalikane nũndũ methĩĩtwe matiĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo, na kwa ĩvinda ene nthĩ aingĩ malasimĩkaa ũtembea kwa kĩlungu kĩasa, ũndũ ũla maweta kana nĩ mũisyo kwa mathayũ moo mavindanĩ ala meetha mayĩkũmbĩlwa nĩ maũwau. Ithyĩ no ti andũ maku, taũkũnĩie kula, waendie va? MCA aendie va? Kuma ĩla tamũkũnĩie kula tũyaambĩla ũmwona kũũ ĩngĩ. Aendie vyũ. Na twamũkũnĩa ku, twamũkũnĩa simũ, ndosaa simũ sitũ nĩwaaie. Na kũla waendie twĩsĩ aendie wendo va. Tĩũkũlya mũrevu vala wĩ aamũke. Na imanya andũ ma kĩsio kĩĩ nĩmathĩnie, na thĩna nĩ mwingĩ mũno vyũ. Tũtonya kumya ũtethyo va ta andũ ala angĩ ma Kenya? MCA ũla waĩle ũtũwakilisha mathĩna maitũ kũũya serikalĩnĩ kana sivitalĩ ĩthele, na ĩthele ĩyo ũtethyo kĩsionĩ kĩĩ, aitethya wĩa mwaũ, na waĩle ũtethya, na twĩna right ya ũkũlya MCA wĩkata, nũndũ athĩni, akali ma kĩkalo kĩĩ mena thĩna mwingĩ mũno. Ĩla syana syawaa, nĩ kũi sivitalĩ kũasa. Ĩla twawaa ũtukũ, tikiti wĩkw'o kw'o, lelũ nĩ nthũku, na sivitalĩ ĩ vaa vakuvĩ yaĩle ũtethya akali ma kĩsio kĩĩ. Kwoou ĩ, atongoi mũitũtetee, nĩmũkĩte kũũ mũkotwĩtya kura, tũkamũnenga kura mũteũtũtetea. Na sivitalĩ ta ĩno yĩyakwa, iyu ithyĩ ona nĩtũseng'w'a nĩ Mheshimiwa Alfred Mutua. Ethĩwa ve mũndũ wĩthwa aokie akamũetee maũndũ mataĩlĩte, kwĩ masamũ metawa malenge, na malenge matũndũa ona ũkavuvĩa ata mayĩseũvya. Nĩ makĩtae kwĩtheka. Ketha ĩ mũndũ ũtenda maendeeo, aĩlĩte ĩkana nake na maithũkũmĩa andũ to kũtethya andũ ma Ngai. Nĩ kĩĩo kya ene nthĩ ma Kusio Mũomo ala maendee na kwĩkaĩla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku ungu wa ũtongoi wake Doctor Alfred Mutua nĩ kana kũlikana sivitalĩ ĩla yambĩĩiw'e myaka mbingĩ mĩvĩtũku, ĩndĩ kũvikĩa yu yĩendee na kwanangĩka ĩtina wa kwĩthĩwa yaekiwe kwakwa na yoola. Ĩkũlyo ĩnene nĩ, atongoi aa tiendete ĩvindanĩ ya siasa nĩmeĩtha maivika kũu, ĩndĩ yu mayĩũvika? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kaũntĩnĩ ya Masaku, kĩsionĩ kya Kusio Mũomo, iĩmanĩ sya Ĩveti. Nĩ mũvea Daniel. Twamba ũtaanĩsya na maũvoo ma ũima wa mwĩĩ, tũthi nthĩnĩ wa maũvoo ma ũtandĩthya. Ũtandĩthya wa bodaboda nĩwingĩvĩte mũno vaa Kenya. Ũtandĩthya ũũ nũnengete mĩsyĩ mingĩ lĩu wa kĩla mũthenya, na ĩngĩ kũtuma syĩko sya ũvungũlu wa mũuo syongeleka kwĩanana na amwe ma ene nthĩ. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Kitui, Onesmus Kyalo, nũthokeie atandĩthya ma bodaboda Kitui na atũmbanĩsya ngewa ĩno ĩla ũmĩvatisĩte Thayũ Tũmotanĩ, na kĩĩ nĩ kĩlungu kya mbee kya ngewa ĩno yake. Mũsyĩ wa Kitui wĩna ũtalo wa andũ mbee wa 3,000 na ala makũnaa viasala ũũ kĩla mũthenya. We nĩwĩsĩ kamota kooneka vu ĩtina koonekaa kwa itonga ta alimũ, makivu, kana ala metawa civil servants. Kumana na mũao wa mawĩa wa nthĩ ya Kenya, nĩkũsukumĩte amũika aingĩ kũlika nthĩnĩ wa viasala ii. Mũsyĩ wa Kitui wĩna mbee wa amũika 3,000 na ala makũnaa viasala ũũ, na vala mena stages sya ũkuanĩa na ila masyĩtĩte masyĩtwa ĩvia kana zones, na kĩla kĩsese kya ũkuanĩa kĩna mũũngamĩi wakyo, vala manyuvĩte ene ivĩla ala mathĩnĩkĩaa mathĩna moo ta kĩkundi. We nĩwĩsĩ ũtũi wa tũmota vaa kauntinĩ ya Kitui nĩ wĩa o ta ũla ũngĩ. Atũi aa nĩmatanĩaa wĩa ũũ kwa kwĩthĩa ũmanengaa kyoya o ũndũ ũmwe na kũũngamĩa ngalama syoo sya mĩkalĩle sya kĩla mũthenya. Savalĩ ya ũtũi wa tũmota vaa kauntinĩ ya Kitui yambĩĩe kwĩ mwaka wa 2005, ĩvinda ya silikalĩ ya Mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Mwai Kibaki, vala aingĩ moo mambĩĩsye viasala ũũ na kũtwaa isululu. Kwatya nakwa nthĩnĩ wa livoti mwanyange kũelesya ũndũ ũtwai wa tũmota wambĩĩe vaa kauntinĩ ya Kitui. Twĩlilikana president ũla ũneevo kĩvĩlanĩ, Kibaki, nĩwatũtetheeisye mũno ithyĩ ta amũika. Nũndũ twĩ na mawĩa, ithyĩ kwanza twathũkũmaa wĩa wa ũng'ea, eka tũneene ũkweli, twatemangaa andũ mo nĩ ivanga. Lakini ĩla Kibaki wookie president ũsu, nĩwetie mbotambota nĩ mwana mbingĩ aĩ mamanzĩa mawĩa. Na nĩsũva atongoi ala manene, ala me ũtongoinĩ, mende na ũseũvya myanya ĩngĩ ya mawĩa. Wĩthĩ youth ithyĩ twĩ ũthĩna. Vaa kauntinĩ ya Kitui, ene ivĩla ii nĩmasakũie mũtongoi woo ũmwe ũla ũũngamĩĩte mateleva ma kivikivi kauntinĩ ya Kitui, na vala ũmũnthĩ neethĩa na ĩvuso ya kũkomana na ene ivĩla ii na mũtongoi ũla ũũngamĩĩe atũi ma tũmota kauntinĩ ya Kitui, Kelvin Kĩvala, o tondũ ũkũelesya ũndũ mambĩĩsye viasala ũũ. Ũkui wa bodaboda Kitui nĩwambĩĩe myaka ĩsu ya 2005, na ningĩ nĩwambĩĩe na ũtwai wa bodaboda sya vasikili, kana isululu, ila tũsyĩtaa isululu. Na lakini myaka yendee, asa asa ĩvinda ya silikalĩ ya Kibaki, ĩla tũtonya kwasya nĩ serikali ĩkie nesa kũjali maisha ma mwana youth. Nĩasya nĩw'o mboda syalikile kana kivikivi syalikile, na Kitui wesa kwĩthĩa nĩtwavikĩa kwĩthĩa twĩ katika nafasinĩ ĩsu ya kwambĩa bodaboda sya kivikivi. No kana kwĩthĩa atũi aa maineena na ũmwe, nĩmoonie ve vata wa kwĩthĩa na mĩtalatala ya ũũngamĩi. Ithyĩ aswa atongoi, nũndũ aa twĩ vaa nĩ baadhi ya stage managers ala maũngamĩe stages kĩvathũkany'o katika CBD, kwĩthĩa twĩ na mũtalatala mũseo wa ũũngamĩi. Nĩoneasye kana sector ya bodaboda Kitui nĩ structural, nĩ well defined kĩwango kya kana kĩla twĩka vava nĩkyo kĩkwĩkwa the farthest end ya Kitui, let's say Tharaka, let's say vandũ vaĩtwa Mutha, tumĩte katika stage level, na tuma katika stage level, ũũngamĩi na ũtwaĩĩsya wa mĩtalatala yitũ ũkathaĩa katika ward level, na kuma katika ward level twendete katika level ya sub county na ĩndĩ county mzima at large, na kĩla level ĩ ũtongoi wayo. So ĩla twĩasya sub county level, kĩla sub county na sub county syĩ syonthe, syĩ nyanya sya Kitui syĩ chairman ũla ũngamĩe that given area. Kĩeleelo kya ũũngamĩi ũũ meiweta kĩtetheeasya amũika kũkwata mawĩa kuma kũla kwĩ silikalĩ kwĩsĩla ilovia sya kũkwata amũika mbau, o ũndũ ũmwe na kũnengwa mawĩa ta ikundi nĩ silikalĩ sya mĩtiũko. Nĩtweesĩ maũndũ ma empowerment ala maneethĩĩtwe maikĩka kwĩsĩla maovisinĩ ma ambunge kana kwĩsĩla county government. Mwana bodaboda anaĩ atonya kũusĩka mũno ta kũtw'ĩkĩthw'a contractor. Maũndũ itwonaa maũndũ ta valavala siitemwa itekwenda any technicality, o na mũndũ wa ndĩthya ũtonya ũtema. Ĩla ikundi ii sya bodaboda syĩ vandũ vamwe, ikanengwa wĩa ta ũu, nĩtwa create transition. Nĩkwĩthĩa twĩ na kĩeleelo mũndũ ũsu nũtonya kuma vandũ vamwe akathi vangĩ. Kwa ngelekany'o, ethĩa ikundi sya bodaboda ta matarajio ala twaĩ namo, kwa ngelekany'o, ta mũno mũno ta valavala ila itemawa, kũthesya nzĩa, kũthesya mbũsĩ ila twĩ nasyo, maũndũ ta ma sewage, kũ maintain sewage sitũ, yĩthĩwa ne laisi ethĩa, kwa ngelekany'o, kĩkundi nĩkyanengwa wĩa. Ta suo nĩtwoka county government, na kĩu kyeekĩkie kwa ĩvuso yĩmwe ĩla county government ya Kitui yeekĩkie, yeethĩiwe kwĩsĩla ũisi ũla waĩ vo wa mbee, nĩweekĩkie, na wesa ĩthĩa ndyĩsĩ nĩkĩ maekeeisye, nĩ kĩndũ kĩmwe kĩnatũtethisye mũno. Ũkĩlika nthĩnĩ wa ũtui wa tũmota va mũsyĩnĩ wa Kitui, ve mĩtalatala ĩla waĩle kũatĩĩa, o tondũ ndongoi ya mateleva kauntinĩ ya Kitui ĩkũelesya. Mũndũ mweũ kũlika katika sector ya bodaboda, na tũkapchia mũndũ katika stage levels, vala vena chairman na small kana unit nini ya administration, na no nginya wĩthĩe nĩ mũndũ wa mũtuo mũseo. Kwoou nũthaimaa mũtuo wake vala anaumie. Embwa anathũkũmĩa kũndũ kũngĩ, anekalaa ata na ala ũnathũkũmaa namo, na mũtuo, character yake ĩilye ata kwa ũkuvĩ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe twendaa ũmanya. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩtwendaa kũmanya kana mũndũ ũsu ena kĩvandĩ, na kĩvandĩ kyake nĩ halali, nĩ valid, aumĩte va. Na kĩngĩ, mũndũ myaka yake nĩnatimĩa, nũndũ twaĩtye kana vai mũndũ wĩ ĩtheo wa myaka 18, kwa ũkuvĩ kana ka sukulu kalĩte kwĩtha ke bodanĩ. Kĩu nĩtũlete, na nĩ mwĩao, it's a bylaw. Kĩndũ kya kelĩ, no nginya mũndũ wĩthĩe ena license. Na ũu w'onthe meka no kana atũi ma tũmota meke kwoneka me andũ athũku, mayenda kwĩyũngamĩa no kana kũnengwa ndaĩa ta athũkũmi ala angĩ maandĩkĩtwe nĩ silikalĩ na ala meyũngamĩte. Komana nakwa nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ kya kelĩ twĩsisya moseo ma ũtũi wa tũmota nũndũ tũtethetye ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Kitui. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ w'o ũtandĩthya wa bodaboda nũtethetye andũ aingĩ, na ĩndĩ ũkavĩndũa mathayũ ma andũ kĩvathũkany'o. Ngewa ĩsu nĩ nzeo mũno na ĩnenga mwanya wa kwamba ũthyũmũonĩ vaini. Nĩngũsyokethya na maũvoo kauta. Twĩthĩane vaa ĩtina ĩvinda ĩte yĩasa. Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ wa itava kana, ũkethĩa kana, kaitũka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthambasya syo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũu, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwĩthĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Basi ĩndĩ nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. We nĩwĩsĩ tũtalawa naĩ? Ũkw'a ta akekũea syana sitũ na ila kĩinya, kĩmena, kĩwĩu, kĩima, na kyũnũvi, na kana kakeana kekyu, now'o twaeie kakeana kekyu kakokomĩtw'ĩka kakatwaana o kesyo kyu. Tafadhali, ndambĩte osa simũ ĩno waku, tũvĩndũe mũtundo. Wĩsĩ ĩthĩa kana kaitũ keana kesĩ nesa, Mũkamba nĩ mũseo, Mũkamba nĩ mũlau, Mũkamba nĩ wa ũtethya, Mũkamba ti kĩng'ei. Na e vata na andũ, syana siane syĩ sĩu. Ye, ũkw'a kĩthiia kyumanasya nthĩ ĩmwe ĩw'a, yu kyume kĩilye ũu. Kwata Skiza tune ya Tũvĩndũe Ndeto. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600241 na ũitũma kwa 811. Geukia kitu kiambie tricky sana. Unajua sisi Wakenya tunajulikana kwa mbio, na timu yetu ya kuwakilisha Kenya katika mbio za Tokyo, Japan, imeshawasili huko Japan. Sasa wakienda huko, wanashinda gold, wanashinda silver, wanashinda bronze. Lakini usishtuke. Ukiwa hapa nyumbani, bado wewe unaweza jishindia gold yako, 1 million Kenya shillings, ama silver yako, 750,000 Kenya shillings, ama bronze yako, half a million. Hii yote ni kwa hisani ya Lotto. Imagine ukicheza Lotto ukiwa hapa home, hauhitaji kukimbia ndio ushinde. Wewe cheza Lotto, alafu tutakuwa tunakutangaza mshindi wa either bronze, ama silver, ama gold. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Unaweza kusikiza wimbo wowote na free internet kutoka Safaricom. Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Browse bila was na Safaricom. Mwende mũsyaĩĩsya, vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ kenda twende na maũvoo. Seneta wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu, Agnes Kavindu, nĩwakũlya mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ Masakũ kũĩkĩĩthya nĩwathũkũma mwene nthĩ nesa. Kavindu easya kana nũkwatĩte livoti mbingĩ kana sivitalĩ mbingĩ nikosete ndawa na kana ũiiti ũla awau meũkwata ti mwaĩlu. Boni Mũtĩsya nĩwe wĩna ngewa ĩno yonthe. Andũ ma ũiiti no maendee na ĩkumbĩlwa nĩ thĩna na kwĩsĩla maũmũ maingĩ kumana na ĩkua ya corona, vala awau maendee na ũthĩnĩka na kũkosa ndawa sivitalĩnĩ imwe sya kaũntĩ ya Masakũ. Na yu seneta wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, nĩwamakũlya atongoi ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana sivitalĩ ii syĩ na ndawa na kũsũvĩa kwasya mathayũ mbeange kumana na ĩkua yĩĩ ya corona, o vamwe na mowau ala angĩ maendee na ũkwata ene nthĩ. Wakati huu nataka kuomba serikali na haswa serikali za counties waweze kuhudumia watu wao kwa vizuri. Wakati wa COVID, watu wako na shida nyingi, na watu wakienda mahospitalini, hata tunaambiwa hata Panadol hawapati, wacha dawa zile zingine. Na kwa hivyo hata kupimwa hiyo COVID mahali kwingi ni shida. Ningeomba watu wa counties, governors na MCAs, wale wote wako katika uongozi wa counties, wa concentrate more na mambo ya COVID na kutibu watu, kwa sababu hata kama ni ugonjwa ingine kidogo mtu ako nayo, haswa wale wako na magonjwa kama sukari, pressure, nini, hao ndio wanadhuriwa sana na hii COVID. Kwa hivyo wawe treated magonjwa yote yale wako nayo na waweze kupata matibabu. Ũkũno ũla umanĩtwe na ĩkua yĩĩ ya corona nũvinyĩĩe mwene nthĩ o vala maviasala maingĩ mavikie na ũtheea. Na yu seneta ũũ nĩwendekethya ĩngĩ silikalĩ ĩsisye mwene nthĩ na kũmũkĩlangya. Watu wengi pia wananililia wakiniambia hii NHIF cards, hata pesa za kulipa hawana wakati huu kwa sababu ya COVID-19. Ningeomba serikali ione vile itasaidia wananchi wake wakati huu wa COVID-19. Biashara zimesimama kwa sababu ya COVID-19. Na hata ma licenses, watu wako na shida. Wakati huu hata school fees, wengi wanalia. Naomba wale wako na bursary kit waweze kupatia wazazi wale wamefinyiliwa sana pesa. Na pia ningeomba CS wa education uweze kuongea na principals ili wawe lenient na parents. Watoto wakienda shuleni, kama mzazi amebakisha pesa, waache kufukuzwa, waendelee kusoma, lakini nao wazazi wajikaze pia walipe pesa. Naomba tushikane wote tuweze kusongesha Kenya yetu mbele. O ĩngĩ, Seneta Kavindu nĩwamũkũlya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ o vamwe na atongoi ala angĩ mavikĩĩe kũĩva andũ ala manengiwe mĩlati kĩvathũkany'o kũthũkũma kaũntĩ ĩno ya Masakũ, na amwe mayavikĩĩa kũĩvwa ilovia syoo na maendee na kũnyamaa o na kwĩthĩwa ilovia ii syanenganiwe. Mambo ya pending bills. Kuna wakati president alitoa pesa na akasema hizo pesa ambazo zimetolewa na treasury, akapatiana directions zipatiwe governors na walipe pending bills. Na mpaka sasa kuna watu makaunti zao wako na pending bills za kutoka 2013 to date, watu hawajalipwa. Wengine wamekufa, wengine wamekuwa auctioned na wengine wako na pressure. Ningeomba governors, tafadhali, pay the pending bills that are there in the counties. Ndiripotea vilingi wa maũvoo kuma Kangundo, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Tũu Masakũ twĩtheea kĩsũanĩ, ngwatanĩo ya atandĩthya ma ũteli na kũndũ kwa kũĩa nĩmakũlya silikalĩ kũleelya mĩao ĩla yĩkĩwe ũtandĩthya ũũ kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona nĩ kenda kwĩtana ũtandĩthya ũũ ũla ũkũnĩkĩte mũno. Kwĩanana na ovisa ũla ũmatongoesye ngwatanĩo ĩĩ, Sam Ikwaya, ũtandĩthya ũũ nũkũnĩkĩte mũno na mĩao ĩkaleelw'a no vatonyeke ũtandĩthya ũũ ũkokĩla. Angela Musee nĩwe wĩna ngewa ĩno kwa ũliku. Ngwatanĩo ya athũkũmi ma mĩkaawa nĩyaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũleelya mĩao ya kũkitana na ũwau wa ĩkua ya corona nĩ kana sekta ya ũtalii ĩvikĩe kwaĩla na kũsyoka ta tene. CEO wa ngwatanĩo ĩĩ ya athũkũmi ma mĩkaawa vaa kĩsũanĩ, Sam Ikwaye, nĩwaweta kana kuma yĩla ũwau wa ĩkua ya corona wavikie vaa Kenya na mĩao ya kũkitana na ũwau ũũ kwĩkĩwa, sekta ĩĩ ta yavalũkile mũno nĩ kũkosa atalii. With them, particularly they should come at the coast down here so that they're able to see how we are complying and the challenges that we are facing and even the social effects of some of these directives. So a relooking of these directives is what we are asking for, so that we can actually be considered also to not even go to full capacity. Actually, if we go back to where we were, and we've done very well with the measures that are in place, and KTB has actually revised the protocols, and all these hotels have actually had to comply with these particular protocols. O ĩngĩ nĩwaweta kana ta malasimĩkĩte kwosa matambya kĩvathũkany'o nĩ kumana na kũvalũka kwa sekta ĩĩ ta kũvuta athũkũmi amwe. For example, we had engaged staff already. We are aware up to 70% of staff had actually not resumed full operations because we have been opening up in phases. You remember when the containment measures were announced, one of the critical things was the reduction of people in the workplace. And therefore, most hotels adopted a rotational work environment. Nĩwaweta kana o mĩtũkĩ sekta ĩĩ ta ĩnaĩ ĩnambĩĩa kũkĩla, ĩndĩ ĩtina wa silikalĩ kwĩkĩa mĩao nzaũ ta kũtumĩte atalii aingĩ ma nthĩ sya nza na ma vaa Kenya kũtĩĩsya savalĩ syoo sya kũthokea mĩkaawa vaa kĩsũanĩ. The projections that we had before August were that we were looking at a third quarter, a fourth quarter of 80% in terms of occupancy going forward. But following the recent directives, we experienced immediately a drop from 80% to 40, between 30 and 40%, which is the occupancy levels that we are having now, and that is the projections that we are having. And some of that projection has actually not been solidified because we are experiencing cancellations. These hotels in Mombasa that have actually been dependent and relying on conferences are actually continuing to experience cancellations from the time the announcements were done, including and up to this morning. We have had even small meetings and small conferences actually being cancelled. Kavindanĩ kau, mũũngamĩi mũnene wa Kenya Safari Lodges and Hotels, Joseph Ndunda, nĩwaweta kana ona ĩtina wa kũatĩĩa mawalany'o ma silikalĩ, silikalĩ ta yaĩlĩte kwĩthĩwa ĩvingũie ũkwati sekita syonthe na kũlea kũvatha sekita ingĩ. Mine is just to plead with the government to consider the industry. For example, if you have a conference hall which has a capacity of 200 people and you are given 30 capacity, that is too small. So I think it's time the government checked into the hotel industry and tourism as a whole to make sure that we don't kill the industry, but instead we support it. Ũu woka kavindanĩ kala matwaĩsye ĩseso ya kũthesya beach, ĩseso yĩla maweta ta makatwaĩsya kĩla mwai wa thanthatũ wa mbee. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Makundi mbee wa 70 ma amwaitũ kuma Kola kauntinĩ ya Masakũ, ala ũtandĩthya woo ũkũnĩkĩte mũno kumana na ũwau wa corona, nĩmakwata kĩmanza kĩnene kya ilovia kuma kĩnandũnĩ kya National Government Affirmative Action Fund, NGAAF, kwambĩĩsya na kũendeesya ũtandĩthya woo. Kĩmanza kĩĩ kĩũngamĩwe nĩ ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Kamene Kasimbi, ũla wakũlya aka maendee kwĩyaka kĩũtandĩthya nĩ kana methĩwe matonya kũĩva mathiĩ moo. Daniel Mwongela na ngewa ĩno yonthe. Amwaitũ ala viasala syoo syĩnakwatĩte ũkũno kumana na ĩkua ya ũwau wa corona nĩmatethekie na kĩmanza kĩnene kya mbesa sya kwambĩĩsya na kũendeesya viasala syoo ungu wa kĩnandũ kya NGAAF kĩla kĩũngamĩwe nĩ ndongoi ya aka mbungenĩ Mwandu Kamene Kasimbi, ũla nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Katũa waony'a ũthuthyo kwa amwaitũ aa kũendeea na kwĩyaka viasala nĩ kana kũkwata nzĩa sya kũĩva ndĩvi sya sukulu na kũthĩnĩkĩa mavata angĩ ma mĩsyĩnĩ. Nũndũ ĩla moosa mbesa nthĩnĩ ya table banking, nĩmaendaa makasisya ũtũĩa ma biashara ila syoo meũkũna, make promote nasyo, nĩ kenda ũkethĩa ũkwati woo nĩwaendeea na kwaĩla. Mbesa sya table banking nĩ remain sya table banking, na nĩ sya ũtandĩthya nthĩnĩ ya mabiashara moo na maũndũ ala metha mamakonetye. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ, sukulu nivungũiwe, no namea nĩmeka kamwe, o na wosa table banking, nũndũ wĩ o na biashara, ketha ve o vandũ kana kavinyĩĩe sukulu, no ũseo tũkasisya ĩkenda tũka ensure syana nĩsyasyoka sukulu. Wangĩ, Mwandu Kamene nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũendeea kũkwata mbau masomo nĩ kana amanyĩw'a ala mena mamutha me mwanya maendee na ũkwata masomo, na weta kana amanyĩw'a asu methĩĩtwe maitiwa na ĩtina na aingĩ makakosa masomo. Ithyĩ nĩtũĩtha ovisinĩ nĩtũsyaĩtye nũndũ twĩona several ala mekũendaa sukulu, na mũno mũno ma sector ya PWD, na ĩtĩmatethetye. Na eka nasye aingĩ na aingĩ, na no ngwĩta silikalĩ ya county, nayo wĩthĩe no yeekĩa kw'oko vo, nũndũ i issues nĩ mbingĩ vyũ na funds sitũ nĩ nini. O ĩngĩ nĩwakũlya kana ka kelĩtu kaendee na ũsũvĩwa ndaelesya kana syĩko sya kũvukywa kwa syana nini nĩsiendee na kwĩkinyĩa, ũndũ ũla ũũkemea mũno ndaweta kana aũme ala mekwĩthĩwa na makosa ta asu nĩmekwĩthĩwa mayosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao. Ĩngĩ kana ka kelĩtu no mbaka tĩ make sure nĩmasoma. Na twĩ na cases mbingĩ syĩkathĩĩie sya kana ka kelĩtu ũvukw'a. Na kĩu nyie nĩngwasya, nĩngũũngamĩa wĩthĩe syana nĩsyaeka ũtũmĩwa naĩ. Eka kana kethe kena ĩla right yako ya kwĩana, ke free na ke independent na kate ũthulumĩwa ĩ mũndũ nomwe. Na ala mena mĩkanĩlye ĩsu, tĩka ensure na tĩkaendaa kotinĩ nĩ kenda tĩ make sure nĩmwanengwa kĩvungo kana punishment ĩla yaĩle nũndũ wa kwĩka naĩ, koti yamwĩthĩa mwĩ na hatia. Mbee wa ikundi 70 sya amwaitũ kuma wodinĩ ya Kola ĩla yĩ Kalama nĩsyatetheka na mbesa sya table banking sya kwĩyaka na kwambĩĩsya viasala ungu wa kĩnandũ kya NGAAF kĩla kĩ ungu wa ovisi wake Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, ũla nĩ ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Kola ĩla yĩ Kalama, kauntinĩ ya Masakũ. Tuma Masakũ twamba ũtheea kũya Mombasa ĩngĩ, vala kyama kya United Green Movement Party nĩkĩtwaisye ĩsoso ya kũvanda mĩtĩ kũya wadinĩ ya Mĩtombonĩ kana Mĩtombonĩ kaũntinĩ ya Kilifi. Ĩtambya ĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana kyama kĩĩ nĩkyavikĩa ndoto yakyo ya kũvanda mĩtĩ bilioni 1. Angela Mũseni avikĩte ĩsesonĩ yĩĩ na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Kyama kya United Green Movement Party nĩkyatwaisye ĩseso ya kũvanda mĩtĩ ya mĩkanjũ wadinĩ ya Mĩtombonĩ kaũntinĩ ya Kilifi ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa kĩeleelo kyoo kya kũvanda mĩtĩ bilioni 1. Ĩseso yĩu na yĩla yĩtongoew'e nĩ Neto Agostino, ũla nĩwe mũtongoi wa kyama kĩĩ, nĩwaweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩĩa kũvanda mĩtĩ bilioni 1 nĩ kana kũvikĩĩa kũsũĩsya kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa ĩana kya mĩtĩ vaa Kenya. Tewa Ward. The United Green Movement Party launched in October last year a 1 billion tree campaign. We'd like to contribute to Kenya's 10% tree cover, and as a party, we have seen that the best we can do is to try and put in our best efforts, put in 1 billion trees as a campaign. O ĩngĩ nĩwaweta kana kĩeleelo kya kũvanda mĩtĩ ĩĩ ya mĩkanjũ kaũntinĩ ya Kilifi nĩ kũvuũkya ũĩmi wa ngoloso. What we want to do now is to revive the cashew nut farming in Kilifi County, and like my colleague Co-Secretary General said, we will establish cooperatives for the various farmers in Kilifi County. We are working very hard to make sure that United Green Movement Party wins the majority seats in Kilifi County. We are working very hard to make sure that United Green Movement Party wins a couple of seats in the various county governments, where we can then foster the cooperative movement. You know, if, for example, the fishermen in Mombasa, if the farmers in Kilifi were able to establish cooperative movements, then the issue of economics would then not be a question, because then O na vamwe na ũu, mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, Hamisa Zaja, nĩwaweta kana kĩeleelo kyoo kya kũvanda mĩkanjũ nĩ kũkĩlya ũĩmi ũũ kaũntinĩ ya Kilifi na kũete mawĩa kwĩ ekali ma kaũnti ĩĩ. Tumekuja kuregesha hadhi kwa sababu mti huu hapo awali, huko nyuma, miaka mingi iliyopita, mti huu ulikuwa na kampuni hapa Kilifi County. Ilikuwa ikiitwa Kenya Cashew Nuts. Na kampuni hii, wakati ilipokuwa inafanya, na mkorosho ni mti ambao ulikuwa ndio product ambayo inatumika pale, ilikuwa shilingi haiwezi kukoseka kwenye nyumba. Ilikuwa ni empowerment ambayo imemsaidia kila Mkilifi, Mpwani, alikuwa anaweza kuja kuandikwa Kenya Cashew Nuts, ima akaprocess, ama akachukua korosho, akaenda akapeleka pale kwa kilo, akauza, na ilikuwa ni mti wenye thamani. O ĩngĩ nĩmathingĩlĩlya ene nthĩ kũsakũa atongoi ala matonya kũete maendeeo isionĩ na kwĩsianĩa na siasa ila itonya kũete nduuthĩ ũsakũaninĩ wa mwaka ũkĩte. Siasa za kwenda kutegana, asimamaye ategwe. Hatutaki siasa za badala ya kuwa kiongozi, nyinyi mmekuwa mwatukanana, mwachambana, mmekuwa kama ambao mmetoka mitaani. Tunataka siasa ambayo ni ya kuzungumza, siasa ambayo ni ya kushirikiana pamoja na mwananchi wa kawaida, na tuweze kumwezesha kesho awe aweza kujisaidia. Lastly is, we'd like to encourage the people of Kilifi County, we'd like to encourage Kenyans. The elections are in less than 1 year from now. We'd like them to go for leaders who will deliver results. As a political party, we are here to ensure that our people, our leaders, our aspirants are people who live what they say, that their word is their bond. We'd like people who are running on the United Green Movement Party to be political party leaders of value. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Twauma kĩsũanĩ Mombasa, twamba ũthi Thika kaũntĩnĩ ya Kiambu. Kumana na mũinyũ wa corona kũendeea kwĩkathĩĩa mũno kũya Thika kaũntĩnĩ ya Kiambu, yu maovisa kuma mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ nĩmathuthie ene nthĩ kũatĩĩa mĩtalatala yonthe ĩla ĩnenganĩtwe nĩ kenda kwĩsianĩa na ũwau ũũ wĩ mũisyo wa corona. Maovisa aa matongoew'e nĩ Doctor Muchina Gachau, ovisa wa ũiiti kĩsionĩ kĩĩ, nĩmakũlya ene nthĩ meyumĩlye na kũkwata nzanzo ya ũwau wa corona nĩ kenda kwĩsianĩa naw'o. Na tunatumaini ya kwamba hata wananchi walio huko nje, tafadhali tuache kusema hii ugonjwa haiko. Huu ugonjwa uko huku kwenye watu wetu, na tunaomba, si lazima watu wakuje, kwa sababu hakuwezi kuwa na polisi kila mahali, hakuwezi kuwa na enforcer kila mahali. Ni wewe mwenyewe uchukue jukumu na vaa barakoa, nawa mkono, weka hiyo social distance, na pia tuhakikishe ya kwamba kwa sasa kuna vaccine ambayo ni chanjo ya kuzuia kutoka COVID. Tunaomba muweze mkatembelea. Kwa sasa tunapeana katika hospitali ya Thika Level 5 na pale Kiandutu, na sasa tunapea kila mtu ambaye ako over 18 na ambaye anataka chanjo. Tunaomba ya kwamba tafadhali usiseme unangoja hii chanjo na hii ikuje. Ile chanjo ambayo iko saa hizi ndio the best. Tafadhali enda pigwa chanjo, kwa sababu chanjo imeonyeshwa ya kwamba inazuia makali ya COVID-19. Kwa sasa kama sub-county tumeweza kupata kama 5000 doses, na tunatumaini ya kwamba juu, kwa sababu ikiisha inaenda ikiongezwa, inaisha inaongezwa. Tunatumaini, tumekuwa na shida hapo mbeleni ya kwamba inaisha, lakini kwa sasa tuko na supply ambayo we have been assured itakuwa inatoka kutoka Nairobi constantly, ambayo itaweza kutumikia wananchi ambao wanataka chanjo, na iko open to everybody, hata wenye hawajapata, hawako wamepata first dose, wote wako wanaweza kuja wakapata. Na as administration, we will ensure that we have all what it takes. We mobilize resources available in terms of transport, in terms of personnel, na kuhakikisha kwamba regulations are being followed. Tukisema ni saa 1 watu wafunge, there will be no two ways about it. And what we are going to do is to ensure we enforce. Our county government is also stepping in very strongly, kwa vile tunasaidiana wao, wako na enforcement teams. So when we marry ourselves, tunakuwa na watu wengi zaidi na kuweza kucover the whole of the sub-county. So we are here. We will do the outreach kwanza, kukumbusha watu majukumu zao. Vile vile, wale ambao ni wagaidi watakauka hiyo maneno, then we have no other option but to manage the situation through arrest and arraigning them to relevant judicial courts. Tumesema kwa hii kamati, tutafanya kazi pamoja sisi wote, department zote, enforcement ya county, enforcement ya National Police na DCC office, na sisi wanabiashara tutashikana wote ku make sure hii ugonjwa Thika tumeimaliza, kwa sababu hatutaki kupoteza mioyo ingine, hatutaki kupoteza maisha ya anybody, na hatutaki tu kufunga biashara. Na sasa ndio nauliza watu wangu wafuate masharti ile imewekwa, na tumeamua wale ambao hawatafuata watachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hivyo ndio nawasihi wanabiashara, tukae chonjo, tukae rada, na tuweze kujikinga na huu ugonjwa, na tuambie wenzetu, hata wale wengine ambao hawaja, to make sure hii information imefikia kila mtu. Mwendwa mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, natetheesw'a nĩ Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, mũkũni wakwa wa visa A Joseph Kawinzi, na director wakwa A Lois Mweke. Nĩ kwendea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila siatĩĩe. Twĩkomana nĩ naku mũthenyanĩ wa kelĩ saa 1, ngĩũnengeleelya ĩndĩ kĩlungu kya Amũka kwa Oyu. Tiwa nesa.